Oh, maksudnya senam. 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 Oh, mengenai uang ronda itu nanti. Ini yang hati bilangin lu. Juragan Najar ada? Dengan saya? Ada. Pergi kemana? Ya. Bogor. Orang kata ada pergi kemana? Nggak ada dia. Udah jangan ditanyain ah. Oh, nggak ngomong-ngomong tahu. Pokoknya kagak denger. Ada, orangnya ada. Bilangin ada, pergi kemana? Pergi kemana? Ada. Hari Minggu. Ada. Bilang dong ada. Dari tadi gue menggunakan kata ada. Rin, kasih tahu ada RT. Oh, ya. Tunggu nanti saya kasih tahu ya. Ah, nggak usah ngambil kopi. Siapa yang mau ngambil kopi? Udah ngopi tanya mali. Mau ngopi mau kagak, saya kagak ngasih kopi. Dan, Bikin ngapain kek? Juragan. Ini orang muda kan. Ntar kita kesana. Maksud saya bukan begitu. Kita kemarin mau nggak mau kan harus ngomong apa sama Pak Amir itu. Si Hasan nggak ada. Si Hasan bodoh amat. Pak RT. Ini pagi-pagi mau Ada apa? nagih duit ronda. Maksudnya begitu. Oh, jadi saya belum bayar ronda. Ini supaya kita ada tiap pagi tuh gerak badan lah ya, Li. Oh, maksudnya senam. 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 Oh, mengenai uang ronda itu nanti. Ini yang hati bilangin lu. Gue yang sewot jadinya. Ada apa? Lah ngomong orang-orang kemana-kemana. Jadi Pak Amir barusan nanya, itu bukan nanya di soal ronda. Itu Bapak ada perlu apa di ronda ditanyain. Kan yang tempo hari kan yang 3 bulan udah dikasih lu semua. Ini mau minta sumbangan lagi. Maksudnya begini, Pak Najar. Maksudnya mau ngajak supaya warga kita sehat. Mau ngajak senam pagi. Lah, tadi gua bilang senam pagi. Lu ngomong apa, Li, lu? Iya, Li. Jangan begitu dong, Li. Lu bagaimana saya begini? Maaf. Ini lu ngapa yang ngomong yang beneran? Lu ngomong. Lu ngomong utang mulu. Mali, lu sekarang yang terangin. Saya, Pak. Kalau back RT lu udah jauh, Saya, Pak. ya lu yang backnya beneran terangin lu gua maksudnya apa? Coba. Maksud saya gitu. Maklum, Bu. Tadinya kan Pak RT saya ini sakit panas. Jadi maklum lah. Ini Tapi kamu terangin gimana sih? Bukan, ini gara-garanya begini, manusia di kampung nggak mau, banyak yang nggak mau jadi RT. Terpaksa RT budak kita pakai juga. Itu kan jadi biasa, Pak. Ini apaan biasa? Lah RT kupingnya nyumpal pisan. Ini maksudnya saya, istri saya sama Nirin senam, senam, senam. Itu begini aja, Pak. Udah aja masukin aja listrik. Masukin listrik, nanti bapak sama ibu bisa kesetrum. Kali lu terangin deh. Nih. Iya. Nah, jadi gagu dua-duanya dah. Senam. Senam. Dari tadi ngomong gitu. Senam. Semua juragan dan ibu. Ah, senam. Senam. Badan pagi. Iya. Oh. Kapan sekarang? Kapan? Kapan? Siapa? Ah, rame-rame. Bapak, Iya. udah, Pak. Dia nanya kapan, kata senamnya kapan. Nanya. Makan di warung aja. Ibu sama yang nyuruh makan. Juragan nggak tahan lapar. Ampun rasanya gue mah. Senam, senam. Oh, senam. Besok pagi. Besok pagi. Besok pagi. Oh. Pak, jam 7 bilang Pak. Jam 7. Hari Minggu. Ya. Ngapa lu? Lu nggak mau? Ini pakai ogah mau. Kata jam 7, kata nggak mau ngapa jam 7 nggak mau. Maksudnya begini Pak, besok pagi. Ini. Besok pagi kira-kira jam 6:30 lah. Gitu. Tadi gua ngomong begitu. Ini Mali. Siap. Besok jam 6:30. Terus gayanya bagaimana? Gerak-gerakannya gitu. Goyang-goyang. Iya goyang. Saya kira kalau soal gerakan begini Pak. Jadi soal senamnya nggak Pak, yang penting goyangnya. Lu ngomongin gua. Biarin jadi hajar tuh Hansip. Saya RT-nya Pak. Gua nggak ngomong apa-apa. Lu ngapa bilangin? Yang lu yang rada ngatian dikit bilangin. Gua bilangin Pak Amin nanyanya katanya senamnya bagaimana. Gua bilang soal senam nggak penting, yang penting goyangnya. Gua dipegang atau gua ngomong apa? Gua ngomongin apa sama dia? Jadi gua ngerti sekarang. Ngerti Pak. Besok pagi kita pada senam. Ya. Yang penting goyangnya. Goyangnya Pak. Mau jam berapa aja boleh. Betul Pak. Gitu kan? Maksud saya besok jam berapa saja, yang penting kita pada kumpul. Otak lu mampet. Ya kali. Au. Sekarang iya deh, mau kita masuk dulu ke dalam yuk ngopi. Ya. Boleh. Boleh masuk nggak nih? Apa dia ngajak bisa gitu? Kalau nggak ada urusan lain lagi sih, boleh lah kita ngopi. Banyak Ada begini urusan Pak, lain? urusan masih banyak. Urusan bukan bapak aja, kena warga juga banyak di sini. Jadi seluruh warga. Jadi maksudnya kalau emangnya kita sehat, negara akan kuat. Bukan begitu Pak RT? Terus maksud saya begini Pak. Ya, saya bukan bapak aja, nanti yang lain kan belum dikasih tahu. Ya, dapat tadi gua ngomong begitu ya. Jadi maksudnya mau ngasih tahu kepada warga-warga. Aduh, ampun. Iya kalau begitu, nah, iya. Sampai besok ya. Sampai besok. Mari Bu, Nah, ini kalau nggak diduluin selamat nggak jalan-jalan. Eh Pak, Iya. Bu, Iya. Mari. kurang lebihnya saya minta maaf Pak. Oh, maklum Ya, emang. apa-apa. Ya. Lah kalau nggak ada RT budak di kampung sini nggak ada RT. Mari, Pak. Mari. Kita dari sini ke mana lagi Pak? Hah? Kemana lagi kita dari sini? Nah, ke sono nih. No, jalan ke sono. apa? Kita kemana lagi dari sini? Apa ke tetangga yang sebelah? Apa ke RT lain? Ah, warung ngono aja lah. Yang penting kita sebagai bangsa Indonesia makan harus kenyang supaya kuat. Kuat adalah semboyan kita, persatuan dan kesatuan. Ini ada saudara-saudara, saudara-saudara. Halo. Ini lagi ada acara apa? Ini kayaknya serius betul Ini ngelatiin anak kecil pidato. Bagus, bagus. Anak-anak muda kan mesti pinter ngomong di depan masa, ya kan? Di depan orang banyak supaya terbiasa. Enggak, ini hanya hiburan. Dia